Galak diteliti di saboh universitas di Inggris. Ha? Universitas nyang teliti-teliti narkoba peue keunan. Alah, universitas peue. Ka lôn baca lam saboh majalah, padum uroe nyang ka likot. Ha? Diteliti dumna bahaya galak. Rupanya bahaya galak, ha? 100 kali leubeh bahaya daripada ie arak nyang dijieb lé preman Medan nyang mabök tiep-tiep teungoh malam, teungoh malam bak jalan. 100 kali leubeh bahaya galak. Nyang galak tiga piang, meunurot peugah sinan. Sekali hisap. Sekali hisap, ha? Disentuh pikiran, gadôh. Dia tak tahu dia pernah tu laut tu, betul. Ha? Nyan ban. Dia tak tahu dia kami ureueng inong nyang jak. Tambah lé pikiran ka rela. Ha? Tiga piang. Nyan 40 uroe keue baru luwa pikiran normal, bahasa Melayu. 40 uroe keue. Nyan hana sambung piep lé. Nyan hana tasambung piep lé. 40 uroe keue baru luwa pikiran normal. Nyang keujeuet neukalon, ureueng mabök galak, ureueng candu galak, mangkuah, ujong-ujong jih teutap bungong, hana laén. Karena pakon? Galak nyan pikiran ikrok. Ikrok pikiran. Beda ngon ie arak. Itu teungoh malam abang jalan tu. Beda. Jih gadôh akai, mak meutuah, teungoh watèe mabök siat. Óh lheueh nyan diwoe lom pikiran lagèe sot normal, hana trép. Cuma meunyoe brat dikonsumsi arak, anggur dan sebagainya, angoh jantong, angoh paru-paru. Jih keudeh akibat. Nyan ban. Brat candu, maté. Göt meunan. Göt meunan daripada udép, peugah haba ka dapeuet. Uwah. Nyan leubeh bahaya galak. Nyang keujeuet aneuk nyang ka keunong galak, nyan hana harapan lé. Mak, abu, ka jeuet asah parang. Kalon pat éh, lam teungeut koh takue aju, bèk peugah-peugah mako. Ureueng dua laju, tanom ju siat. Hana jaminan lé. Karena pikiran ka keunong, tangkurak ka keunong. Hana istilah göt lé ban manyak nyan, bèk pikir peue. Keucuali saboh-saboh. Nyan, lam siribèe mina saboh. Nah, neubalek bason lé Allah Subhanahu Wa Taala. Keu göt keulayi lam siribèe saboh. Tapi bak adat hana lé harapan göt. Mi aneuk ka lheueh keunong galak dan ka lheueh keunong sabu-sabu. Nyang salah nyan, soe provokator keunoe u Aceh? Teutap kafé Nasrani mak meutuah. Nyan provokator ata nyan keunoe u Aceh. Cuma disambot di uneuk geutanyoe inoe Aceh, karena dianggap péng le that sinan. Nyan gara-gara pungo keu péng cit. Nyan. Oh, nyang meunan cit, nyan generasi inoe-inoe. Nyoe uroe nyoe teudangi mak meutuah, leupah hai teuka di Aceh. Ho-ho nyang tajak. Ha? Rata gampông, rata jalan, rata keudè. Teuta meulikak-likak negara, ya Allah ya Karim, keunan ureueng Aceh ni. Jeuet that-that ka. Walaupun tanggeu teumai, göt teurim lagi bak ulèe sampai tujoh aki pakaian. Berarti tanggeu teuh jih, ka fotokopi Yahudi mak meutuah. Hana ilé aneuk ureueng Aceh. Kiban dua watèe isuk, watèe jak bak jalan. Kiban bajèe watèe isuk. Tanyoe ma, tanyoe ku, teuta pakaian aneuk lagèe ka saboh macam. Ha? Mana na nyang seunang até? Na nyang yah teusenyum-senyum lom teukalon bak punggong aneuk ulah-ulah isuk dua kata. Ha? Na yah teusenyum-senyum, teusenyum-senyum. Nyan yah geupak teugom jian. Ha? Berarti yah nyan, ha? Yah anggap punggong aneuk keu manok mirah. Ha? Nyan berarti yah nyan watèe lahé hana jeulaih seperti. Lôn yakin. Nabi ka lheueh ancam ureueng trok dua keutat, dua keutat lam hadis. Mungken na teungku nyang peuhaleue trok dua keutat, dua keutat. Bandera, hana mungken. Na hadis. Bèk mungken peue. Peue neukheun lé Nabi lam saboh hadis. Seulagi akan trok di akhé umat lôn, singoh kheun Nabi. Nyang agam-agam beudôh udép kendaraan lagak-lagak, beudôh di binéh meuseujid. Tamong lam meuseujid, peugah wirid, peugah zikir akbar, bibir raya kheun Nabi. Hana faedah lé beuh, kheun Rasulullah. Hana makna lé beuh, kheun Nabi. Memang nyoe zikir jeuet keu ngon dapak bala, zikir jeuet keu ngon dapak azeub kubu mak tuah, tapi hana faedah lé. Pakon? Nisa'uhum, kheun Nabi. Kasiyatun, ariyatun. Nyang inong-inong nyang na lam rumoh jih, pakaian na jipakè, kheun Nabi, tapi jiteulanjang, kheun Rasulullah. Pakaian na jipakè, tapi jitulôn mak tuah. Ilhamuhunna, kheun Nabi. Laknat olehmu, hai umatku nyang saleh-saleh. Geuyue laknat, mak. Peue makna laknat? Geuyue pilot, geuyue seurapa, geuyue carôt, geuyue dajeue. Fa innahunna mal'unatun, kheun Rasulullah. Karena awaknyan peureuteh-peureuteh geulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyoe ka tapeulara dua lhèe boh sapoe rumoh. Toh, nyang peugah Nabi, pakaian na pakai peugah Nabi, tapi jih telanjang. Toh, toh. Ha? Peue aneuk droe nyang pingan-pingan taplak meja plastik tumbôh jih. Meunyo nyan di pingan kamoe agam meuplueng, karena nyang umpama ka pah hana lé urai. Tapi kon nyan maksud. Ha? Nyan aneuk nyang sôk luweue, keutat, arat, padat, geunteut tarek teubiet. Keunan, nyoe teubiet geunteut, mumang geunteut dalam hora geuplueng nyoe. Hana rot geuplueng geunteut. Ha? Nyan kheueh peureuteh-peureuteh laknatillah. Peureuteh-peureuteh haram jadah. Peureuteh-peureuteh eumpeuen taun. Wajéb seurapa tanyoe Nabi. Bila awaknyan na pahala. Ata geuyue Nabi, "Il'anuhunna," kheun Nabi. Maka malam nyoe lôn pilot haram jadah nyan peureuteh. Eumpeuen taun. Nyan karena meuteupeue lé droe mak puah, nyan luweue itu dan lagèe nyang keutat, nyan luweue peutaba atra di kamoe agam. Luweue peupeunoh Aceh ngon bajeueng. Nyang hak droe kamoe agam peugah Allah Taala ureueng saleh-saleh mandum hai kalian. Ureueng jroh mandum. Hai. Meunyoe nyoe haba kitab neukheun nyoe, meunyoe kon neukheun kon. Kamoe agam geupeugah lé Allah Taala sikureueng akai saboh nafsu. Droeneuh ureueng inong geupeujeuet Allah Taala sikureueng nafsu saboh akai. Nyoe haba kitab. Soe juah nafsu droe ngon nafsu kamoe? Nyan. Teuma juah nafsu ureueng inong ka uroe nyoe mantong nyang hak droe. Dari baroe jih kon ka juah. Bak indatu geutanyoe, duci geutanyoe, sebenarnya sikureueng geubri nafsu lé Allah keu ureueng inong. Tapi, hana lagèe uroe nyoe mak meutuah. Masyik geutanyoe baroe jih hana jak sôk dua keutat, jak pak-pak atra trok keudè dong keudè. Cit ubak peureuteh-peureuteh lahé thon tinggi uroe nyoe nyang ka kulôn aja ngon Allah Subhanahu wa Taala. Ha? Hana neueu leubeh-leubeh nyang brat-brat ié bacut. Ha? Nyang brat-brat ié bacut neukalon nyang dara droe nyang sôk luweue. Kadang-kadang cuk-cuk luweue tamong lam atra, nyan teumarat cuk. Ha? Itu dum ci atra lé ureueng agam teuh jak bak jalan mampuah. Luar biasa laknatillah. Nyan na peunyakét nyan sinoe? Na peunyakét nyan sinoe? Haram jadah. Nyang mulai singoh teukeudi lewat bak jalan nyoe. Ha? Pak Geuchik wajéb pilot. Teungku Imum Meunasah wajéb pilot. Bèk Teungku Imum jak keuléng-keuléng nyan. Di Pak Geuchik jak keuléng-keuléng nyan. Ha? Dan mita ureueng pilot, kata ureueng pilot. Payah pilot, wajéb pilot, kan surat, wajéb. Nyan nyang dara-dara nyang sôk bajèe mampuah, uroe nyoe teukalon. Ha? Ya Allah, keutat, arat, padat, dada dan tudung kilo sebelah na peumé bacing. Nyan, meunyo tateuba-teuba, timang. Karena hana meuleset mampuah, jeulaih. Nyan peureuteh-peureuteh laknatillah. Peureuteh-peureuteh peupunoh Aceh ngon bajèe. Nyang gara-gara pakaian nyan keu uroe nyoe mak meutuah. Tadeungoe rata gampông kabeh. Peunikah aneuk watèe umu peuet aneuk ka dua lhèe buleuen sapoe dum. Dum ka teujadi rata gampông. Keuneubeuet dua reutôh peunoh Aceh ngon bajèe. Nyang jeuet keu Geuchik uroe dua reutôh aneuk bajèe, nyang jeuet keu Imum Meunasah dua reutôh aneuk bajèe. Ha? Nyang jeuet keu camat aneuk bajèe dua reutôh, nyang jeuet keu bupati dua reutôh mandum aneuk bajèe, nyang jeuet keu gubernur aneuk bajèe, nyang jeuet keu presiden, ka na cit ka broken, hana teupeue. Ilôn gura, ilôn gaba, ilôn teungoh rhem blong deh, mai ma. Hai ma. Lôn tak kawa. Ha? Saboh hana istilah nama. Bak peugah haba bak masalah agama hana istilah nama. Bunoe na panitia jak kheun, jak kha bandum. Bèk timang-timang dan kheun kuala moh. Hana meu'ah, geuleupah agam. Bak lôn nyang peugah hana meu'ah. Ha? Maka beuna makna dakwah neupeugah malam nyoe. Nyoe uroe sinoe malam nyoe, meunyoe na syedara pakai nyoe ketat, nyoe ketat. Peutaho mandum pemilihan nyang ketat-ketat, peuteubiet u luwa rumoh. Meunyoe teukeudi ureueng that até, meu'ah teukeudi, neupeusijuek laju peurumoh padé. Oh, nyan ka pun. Meunyoe hana beuseudia droen geutot lé Allah Taala di akhirat. Meunyoe ka beuseudia, ka siap untuk geutot lé Allah Taala di akhirat, awak bèk tot pakaian nyang ketat-ketat. Ka siap berarti droen geutot di Tuhan di akhirat, ka siap. Hana tot nyan. Itu masalah mah. Nyan proses peunoh donya nyang baju. Nyang keudua, proses peunoh Aceh ngon bajèe Saudi. Nyan cukup bahaya tau. Ha? Nyoe bebe bu lé anu. Nyoe leubeh-leubeh dara-dara. Mak meutuah. SMP baru jak sikula. Pakon, peue salah lôn? Oh, salah. Desya teuh. Meunyoe han peuciri. Tapai. Nyan SMA baru jak sikula. Ai lôn lagèe peunoh lé ibu, dia meunan baca S, M, A, ma, S, ma. Ha? Nyan aneuk krôk, aneuk biléh, aneuk abi-abi. Nyan kitab geukheun, nyan ulôn geuboh nan jih hubbut taklid geukheun lam kitab. Peue makna hubbut taklid? Hobi meniru. Aneuk miet mantong peue nyang sering itu, nyan jipeulaku. Mak, uroe nyoe, nyoe bibinoe bu lé ka HP teupeu-teupeu jaroe. Meumemori, meukamera lom. Ya Allah, Teungku sibuk, trok poh 3 malam mantong geudang di HP di kai. Geuproyek lé negara nyang abi-abi lam gampông. Ha? Makin pih teuka lé teuh ma, teuka lé teuh pu, nyoe lagèe na ka brigade teuka trong. Nyoe hai nama ureueng nyoe kadang-kadang makin teuka musoh HP ni makin jak sah raya. Ya Allah, ya Allah. Kon ngon tacok HP, ngon HP tacakak muka, beumeusigoe-sigoe buka HP, buka muka. Hana teupeue nyan proses peunoh Aceh ngon bajèe cit. Ha? Hai mak, memang nyoe droeneuh bloe HP keu aneuk pulsa na urusan. Meunan cit abu, lheueh bloe HP keu aneuk dara pulsa na urusan. Malam nyan nyan keu abu na urusan pulsa. Nyang join. Na abu join ngon aneuk. Teuseupôt geujak bak aneuk jak tanyong. Nek beutôi pulsa kakak ureueng nyoe. Jaweueb lé aneuk. Abu, ya urusan buet tanyoe na malèe. Hai, nyan pih ka malèe. Keu meunyoe beutôi ka 10, beutôi keunoe limong. Oh, hai abu, lupa. Ha? Mau. Nyan sidroe-droe jih. Sidroe-droe syedara droe. Lhèe-lhèe lakoe dara agam tukang pasoe pulsa lam HP. Wajéb nyoe hareuem kon. Leubeh-leubeh nyang gèt-gèt rumoh ni bacut nyang peureute-peureute lahé lam lôn peungeuh keunan. Hai ék lah tak. Ha? Ha. Nyang keu lhèe ma dua kali lipat, nam dara agam tukang pasoe pulsa lam HP. Teuma aneuk gob mak meutuah ya agam-agam nyang mita péng pula-pula ulèe mak meutuah. Na nyoe nyang jeuet keuneuk moto, nyang jeuet keuneuk moto, boh punggong kiban ka leupeh. Nyang mita péng. Nyang jak gula meusén peurontok lam blang, meusén bungkôh, nan kalon. Naweuh, naweuh, naweuh. Ya Allah, ya Karim, watèe woe. Ha? Watèe woe teuseupôt, bahô dan tateuwie dan tateuwie ngon kambalot. Udu. Uroe nyoe saboh teuk keunan nyang mè-mè meusén dalam gampông meusén tok padé beuna keunan. Pabrik jalanan, pabrik jalanan. Ya Allah, ya Tuhanku, di tanyoe teu ureueng saleuem lagèe biléng. Watèe taneuk bi saleuem, ingat, ureueng peue lhok. Hana turi lé, ureueng lhok. Ureueng ka jeuet keu lhok, lhok ka jeuet keu ureueng. Nyang mita péng meutuah. Nyang dumna peula-peula ulèe nyang mita péng. Keu ma tan dua beuleueng taré. Keu yah tan dua rukok gob bungkôh. Tapi pasoe-pasoe pulsa HP ngon. Siuroe 5 ribèe, 10 ribèe, 5 ribèe, 10 ribèe. Watèe trok bak buleuen, teungeut pulsa HP ngon gob meutuah kan ngon. Trok 500 ribèe sapoe boh-boh péng meutuah. Adoe kon cara kon, keumuen kon sapeue kon. Na bangai nyoe pasoe-pasoe pulsa HP ngon. Situ juga betul tak ramé-ramé. Na bangai? Nyoe tu bangai. Kadang-kadang lam parit, oh, pun ya. Hai, hana bangai. Hana bangai, nyoe hana lalai. Itu kira meutuah. Dalam pipeue pulsa 10 ribèe warga talu kabeh. Di kamoe teungoh preh-preh na pulsa laén pejam muka ketua tiga. Hei, pulsa ka betul. Hai, meunyoe kon nyang tujuan hana teubicara. Meunyoe kon nyang tujuan hana teusoe-soe. Bèk piké peue. Hana galak gob lé boh-boh péng. Teuma nyang padub keu nyan, nyang pulsa saboh teuk nyan, tiga pasoe teugai na peue lé gob meutuah. Watèe lahé di mudin gaba tadi. Nyang watèe lahé gaba tadi. Pulsa lé 10 ribèe pasoe, dua tahu kabeh. Hah? Pajan habéh pulsa nyang watèe lahé, na bijak? Na peugah, na, watèe Teungku Imum ka geupeugah pengumuman bak meunasah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubena masyarakat gampông nyoe peuteungoh geulinyueng mandum meunasah ka deungoe, ka deungoe na ureueng meuninggai, soe ka deungoe. Ka Allah. Salah sidroe aneuk syedara geutanyoe Pulan bin titik-titik. Nan droe geuh tadi trok aneuk nyang ka payah keu titik-titik aneuk meusoe. Aneuk meusoe mantong sigoe woe meusoe kuta lé jauh lagi. Rumah ni dah lé. Hah? Nyoe aneuk pulsa nyoe keu mak meutuah akan peunoh rata gampông, rata rumoh. Jadi droeneuh macik-macik meutuah, abu meutuah, nyang ka tuha-tuha. Neumat bom tabah laju bak jaroe nyoe rot wie. Nyoe rot wie bom tabah, neumeuratéb bom talok-talok. Lam geunapiet rot nyoe, cucoe pulsa rot sapo. Nyoe rot nyoe cucoe pulsa, rot nyoe bom tabah. Nyoe ci bayang, nyoe ci duek, nyoe ci bayang, nyoe pudeh, nyoe klep-klep ban duek. Kiban hi ka tanyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka meuratéb. Nyoe manyang nyoe ratéb kan makanan nyoe. Hai ngon pulsa rai, nyoe ratéb makanan. Ke nyoe manyang nyoe tangah tabah nyoe macam nyoe ratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di tangah dia manyang. Ya, dikit mulai. Ui, macik kem terapa. Bubé lé, teukeudi rajin tan meuratéb. Nyang bom sabah dari bulat kam sagoe-sagoe teukeudi ban uet-uet. Bubé lé, nyan ijadeh tamong syeuruga. Jangankan beudeuh teumakot bacut. Nyoe gara-gara cucoe pulsa ka lheueh lahé. Karena droeneuh macik jih, droeneuh abucik jih, ka geutuléh lé Allah Taala lam Quran, ka geutuléh lé Nabi lam hadis. Dayus nan droeneuh. Soe dayus? Ureueng nyang ka geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah Taala. Jangankan tamong syeuruga, bèe syeuruga hareuem com. Naudzubillah, summa naudzubillah. Nyoe keuh uroe nyoe hana teumakot lé dum ureueng lam gampông. Kiban cara tapeulaku, nyoe peunyakét hana soe peuubat lé. Rata gampông hana keucuali. Jangankan ma, jangankan ku, uroe nyoe hai peuubat lé. Teungku dakwah sendiri uroe nyoe, nyoe bah hana keujeuet peugah lé barang kaho di mimbar. Nyan mikir pun. Hana keujeuet peugah lé. Takot lé geupeugah, bah nyoe teusinggong ureueng deungoe. Hana ureueng hana teusinggong, mandum teusinggong. Peulom kadang-kadang. Aneuk panitia nyang peugah dakwah nyoe kadang-kadang na lagèe nyan. Peue haba? Nyoe haba miseue, peue haba? Ha? Peugah dakwah rajin keudeh, pikir-pikir nyan tu malam nyoe hana keunong droe, bahkan laju ureueng peugah haba pampung. Beutôi. Peue haba? Di Teungku jatah seudeukah 2 juta. Jak sang bendahara, buet laju sijuta. Ubena haba meunakée tuh lé droe, buet laju sijuta. laén dakwah peugah bah nyan. Ka aku poh-poh sampéng nyan teuh. Nyan geudeungoe. Hana kaya geujeuet, kata meuh peugah geujeuet. Takot yue teuka. Malon malam nyoe, gara-gara lôn peugah nyoe sakét até nyoe. Ha? Weuek teuka. Bèk weuek teuka. Mandum cok kah. Mandum cok. Hana urusan. Meunan cit droe masyarakat gara-gara sakét até deungon haba lôn malam nyoe. Nyoe lagèe nyoe haba peugah. Bak buku ubat peunyakét keuh that-that, ubat teubi phét that-that. Beungèh lé, hana undang lé keunoe teungoh-teungoh. 2500 geuh dan urusan. Hana urusan. Ha? Peunyakét nyang akhé peuubat lé gob malam nyoe kupeuubat. Oh, hana jipuléh. Nyoe ubat kubi hana jipuléh. Ka kupreh maté, kenapa dipeuubat? Ya, brat, cit brat. Ya, maka jih mak meutuah, abu yang berbahagia. Gejolak yang terjadi ureueng nyoe memang nyoe hana soe peuubat nyan. Adak tapeuubat nyan puléh. Barang peue nyang takheun, teutap buet-buet soe terjadi. Nyoe dakwah peugah rumoh apa-apa. Tamah, sah seumayang. Teutap, ha? Teutap lagèe soe. Pakon? Karena berhubung uroe nyoe mak meutuah, Iblih sebagai teuntra dajeu ka meurajalela dan ka iltiham lam kawan ureueng mak meutuah nyang keujeuet hana lé peuubat. Berhubung dajeu sudah hana trép sagai-sagai lé bangkit mak meutuah. Dajeu keurajeuen 40 uroe. Siuroe peutama lagèe sithon. Uroe nyang keudua lagèe sibuleuen, uroe keulhèe lagèe siuroe Jumat, uroe keupeuet barô lagèe uroe biasa mak meutuah. Nyoe nyang akan keurajeuen nyang hana trép sagai-sagai lé. Dajeu keurajeuen 40 thon, ka lheueh keurajeuen mak meutuah ka maté tadi. Buleuen-buleuen nyang ka u likot. Nah, hai. Nyoe ittifaq ulama Arab. Ittifaq ulama Arab, nyoe dajeu keurajeuen 40 thon nyang ka maté. Ata keurajeuen dajeu neupeugah Nabi lam saboh hadis, dua boh tahap. Saboh tahap 40 thon, saboh tahap 40 uroe. Keurajeuen dajeu nyang 40 thon, nyan hana buta siblah, dan hana puléh kafé bak droe. Jih manusia biasa. Ôk keureuteng neupeugah Nabi. Bahô keumang, bak jak bungkôk, jih hana meuketurunan neupeugah Nabi. Timang 12 paih lagèe neupeugah Nabi. Nyan kalon. Sai Baba laknatillah, sidroe ureueng lahé di nanggroe Khurasan, India. 70 juta manusia ka jipeutuhan deungon Sai Baba laknatillah. Ubena ciri-ciri dajeu neupeugah Nabi selain daripada buta siblah dan puléh bak droe bak beureukeun kafé bak droe, selain daripada nyan, mandum na bak jih. Nyoe mak meutuah, meuribèe ureueng maté kali peuudép. Ujeuen teungoh keu uroe meukrang-krang mak meutuah. Ditiong aneuk jaroe di awan ni. Ditoh ujeuen ditoh mak meutuah. Nyoe dajeu. 70 juta manusia ka jipeutuhan jih. Watèe maté, peue kheun sikrek, watèe keuneuk maté. Lôn untuk sementara waktu istirahat lagèe kheun. Akan hadir kembali beberapa tahun yang akan datang dengan yang lebih dahsyat daripada sekarang. Nyoe kheun. Nyoe kheun nyang maté nyoe. Nyoe 70 juta manusia nyang ka jipeutuhan ngon Sai Baba laknatillah nyoe, nyoe teungoh preh-preh kehadiran Sai Baba kali kedua. Bèk neukeupeue. Kehadiran Sai Baba kali kedua, itulah dajeu buta hana laén. Hana trép lé mak meutuah. Cit umu donya tinggai tapeuratéb-peuratéb tu. Kode-kode le that-that ka neubi lé Allah Taala. Maka syedara meutuah nyang muda-muda, balek syedara u. Bèk hana lé ngon balek u. Bèk teulampau panyang that beuneung ngon tabi ya droe meutuah u. Aduen, bèk teulampau galak that. Peuleueh beuneung ngon salot-salot. Watèe reudôk teungoh, hai takangeue lé layang nyan, akai teungoh meuka akai teuh ujeuen. Putôh barang hana lé ka dua watèe. Meunan cit adoe-adoe meutuah dara-dara, ka jeuet tobat keupada Allah. Hana ipeungeut. Nyoe mandum peue nyang taeu keunong peungeut. Geutanyoe mandum diwoe lé eunteuk deungon cok uroe. Maka meusadar syedara meutuah. Mari geutanyoe tobat keupada Allah. Peupeunoh nafah. Majlis taklim. Peupeunoh. Pat nyang na majlis taklim mak meutuah, bèk neupré-pré mak meutuah neujak. Abu meutuah, pat nyang na majlis taklim bèk neupré abu meutuah. Ngon peuseulamat droe daripada ubena fitnah teungoh merajalela di Aceh. Teumasok fitnah teungoh nyang terakhir, yaitu fitnah dajeu laknatillah. Meunan cit namiet nyang cut-cut. Nyoe meunan yatim nyang duek uroe nyoe jak safaran. Mak na safaran mak meutuah. Bèk riyö neukeuham. Ai, bèk riyö neukeuham. Ham nyang ka merajalela di Aceh, nyan ham Yahudi, kon ham Islam, kon. Ham Islam nyang Quran. Ya, tabaca buku baca Quran. Nyan ham Islam. Uroe nyoe kadang-kadang meunyoe na ma poh aneuk, na ayah poh aneuk, beudôh aneuk nyang lapor polisi. Beudah pisi, hei yah, hei ma, sak tam peucara, nyan HAM Yahudi. Dan lôn tuan yakin, Pak Kapolsek sinoe ka mengerti, ureueng Islam nyang kon kafé. Mengerti, toh HAM Yahudi, toh HAM ureueng Islam, mengerti. Ya lapor lé aneuk bawa droeneuh poh aneuk, hana jak hei droeneuh mak tuan. Kapolsek droeneuh sinoe, Danramil droeneuh sinoe, camat droeneuh sinoe, ureueng panco HAM Nasrani, HAM Yahudi, ureueng peubeudôh HAM Islam. Insya Allah, mak tuan. Hana peue droeneuh. Lam Quran peugah lé Allah, umu 7 thon aneuk han seumayang dua poh. Umu 15 thon han seumayang dua poh takue. Ko. Hana peue. Hai keuneuk beuet, ata parang keu. Hoi gam buet dah. Hana jak buet mana ya? Ah, buet, buet. Cok até mata, cok parang asal itu. Bèk peugah-peugah sapeue. Sigohlom itu manyang, bèk jak piôh-piôh atas tadi. Cuma ini itu, oke, manyang. Keupeue mana taparang? Gam, guna cuncah. Mampan cuncah, mak, lampôh tan leupah, bak takue kah gam. Pakon cuncah bak takue lôn, mak, han ka tinggai beuet gam. Bèk gara-gara kah lahé gam dua, lôn tamong lam neuraka gam. Bèk trép that lôn lam neuraka gara-gara kah gam dua. Ka sép padum thon mantong. Nyoe malam nyoe keu Allah. Atas parang. Bèk geutanyoe aneuk nyang hana jak beuet. Hana jak beuet gam nyoe. Ayo kujak abu nama tiga ulèe. Ih, kah hana jak beuet malam nyoe. Leumoh di. Ma malam singoh. Malam nyoe tanya beuet malam singoh tanya. Balik. Ha, mang ka cukup kesempatan kan, Mak? Ya, wajib malam sampai beuet nama bungai tungku tengok tu. Mangat tu deh. Mam nyang hana jak beuet, jak udeh. Gara-gara hana jak beuet, kamu dipèk di Honda nyang kudeh-kudeh. Ha, trok kudeh-kudeh, kalau timang kudeh Honda, tahu ungkap kopi. Weh, beutôi saboh, ka aneuk droe ku hana jak beuet, hana jak beuet. Ya Allah, dia banyak nyang gara-gara hana jak beuet, kopi-kopi mana kompok. Nyan hana jak sikula, nyan nyang jak sikula. Hana jak sikula keu kamoe? Nyoe ka lapan-lapan nyoe, mantong nikah-nikah. Ayo kujak abu nama kata padang nama ini tuteng katok ibu galatan. Nyan dan muka. Nyan jarong kekot. An mata sia tu dua. Merah pepe tu. Geutunyok tan. Engka di aneuk manyak sumbat darah. Nyan ka lé, muka beukabeh rokok hana lé. Jadi malam nyoe tamong kubu, nyoe tamong geuterat. Nyoe na geude pula maté, tek-tek, abéh, mupu bèk awak keunoe, kukop jai goyah kita. Ini cutan ketok macam kancang. Gara-gara hana jai pula. Ibu doh mana ni kamu dalam isuk, ketu isuk, dua isuk, bajai mu, tu mah manoe tan cit. Hayu tak kancang, gara-gara hana jai pula. Mubalik cara didik aneuk nyang balek, nyang nyoe kon, nyang kon ka tapunyai. Nyang tak utama ka tapunyai 27, nyang 28 ka tapunyai sa. Na ureueng chik cara didik aneuk jinoe malam. Nah. Oh, ma meunyoe na nyang tiga puluh, beureukat jaroe gaki tiek lam moto dan mé banda. Ha? Mé banda rumah sakit jiwa. Nyang teubiet ureueng pungo meunyoe dalam rumah sakit jiwa, tamong nyan. Nyan nyang payah ubat. Ureueng pungo nyang na dalam rumah sakit? Ureueng pré ateueh Allah Taala, ureueng bebas, atau syurga, ureueng dipeue. Nyoe nyang payah ubat. Nyoe gara-gara geuhnyan, saboh rumoh pun tamong neuraka. Gara-gara geuhnyan. Nyan keuh pungo cukup bahaya. Walaupun ada pogok. Nah, maka uroe nyoe beupaih nyan dayah, nyan uroe nyoe ureueng tuha. Nyan bak seutôt, lôn jak na peudum boh dayah. Tapi watèe takalon dayah uroe nyoe, ya Allah, Tuhanku, teuka. La ahya wa la amut, dayah Tuhan. Dia udép pih kon dayah, maté pih nyan. Menang, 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 menang. Allah, ya Allah. Tahu dan ni dia pula ada mengawal jalan. Oh, dunia Tuhanku. Payah piôh di nyang SD, nyang SMP, nyang SMA, nyang jak kuliah, nyang jak kulimai. Oh, ya Allah, Tuhanku. Kunoh jalan. Ada miak buet lagi nyan, ada miak buet lagi nyan. Oh, bu. Luar biasa. Nyoe keuh ureueng-ureueng Aceh nyang ka salah ap, salah kap. Maka coba robah. Robah geutanyoe untuk ukeue supaya meucroh Aceh di Allah. Ikat pageue keluarga masing-masing. Bèk tayue ikat pageue bak pemerintah. Ancô agama di Aceh. Ha? Bèk peudaleh pemerintah. Pemerintah jeuet jaga agama di Aceh. Bèk pikir peue. Karena undang-undang di Aceh nyoe mantong undang-undang Pancasila. Aceh negara Pancasila. Aceh kon negara Islam. Meunyoe peureulèe peugöt negara Islam di Aceh, peumerdeka ilèe Aceh, baru jeuet peugöt keudroe undang-undang, peugöt keudroe hukôm. Man pat talupo merdeka? Ha? Meunyoe bit geutanyoe takat gua dari merdeka Aceh. Meunyoe kon habéh meusaboh Aceh habéh, habéh, habéh. Hana ni manok ban Aceh habéh. Maka hana Islam, mak meutuah, serahkan agama bak pemerintah, hana urusan pemerintah, mak meutuah. Jadi begitu. Hai peugöt, kamu undang-undang hana pat peugöt undang-undang agama di Aceh. Pageue keluarga masing-masing, peugöt keudroe bukon-bukon. Nyan insya Allah mudah-mudahan. Awak dua trok jak dua tanoh keunoe. Tanyong keupeue? Peue neupeugah gereja? Ngon kupak muka. Meunan baru beutôi. Peugöt kanun masing-masing desa. Kanun tu bukon agama. Hana masalah. Nyan baru beres. Maka mak meutuah abu yang berbahagia. Insya Allah, mudah-mudahan nyan ala kadar nasihat tuan bak malam nyoe sesuai dengan suara. Nyoe suara ka beutôi-beutôi habéh mak meutuah. Ka beutôi-beutôi habéh. Sigoe nafah ka duit. Ha? Maka neupeumaaf apabila na kekurangan dan kekhilafan bak malam berbahagia raya nyoe. Teuma sigoe lôn tabeuet punggong, beuet jaroe lé beuet doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, doa dada kamoe, ya Allah, supaya ngon kamoe turi teuh nyang nyoe teuh nyang kon, ya Allah. Nyang nyoe ngon kamoe ikot, nyang kon ngon kamoe peujiôh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droeneuh, ya Allah, neupeuseulamat kamoe nyoe mandum daripada ubena fitnah donya dan fitnah akhirat, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuseulamat, ya Allah, aneuk cucoe kamoe, ya Allah, daripada ubena fitnah donya teungoh merajalela di Aceh nyoe, ya Allah. Neupeujeuet aneuk cucoe kamoe, ya Allah, peureuté-peureuté nyang dong ikot Imam Mahdi, ya Allah, nyang peubela agama Droeneuh, ya Allah, dan donya neugeulong lé Droeneuh, ya Allah. Bèk neupeujeuet aneuk cucoe kamoe, ya Allah, peureuté-peureuté nyang dong ikot dan juga, ya Allah, nyang panco agama Droeneuh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi kamoe nyoe mandum, ya Allah, beujeuet keu asoe syeuruga, ya Allah. Bèk neubi kamoe nyoe tamong lam neuraka Droeneuh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, kamoe nyoe beumudah raseuki nyang haleue, ya Allah, supaya bèk teusuet dan mata kamoe bak meungieng raseuki nyang imè lé kafé keunoe, ya Allah. Sampai-sampai kamoe mengubah agama dari Islam kepada Kristen gara-gara raseuki, ya Allah. Neupeukaya kamoe, ya Allah, supaya ngon teungiek-ngiek kafé, ya Allah, teuimè raseuki keunoe u Aceh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, peumimpin-peumimpin kamoe, ya Allah, nyang ka lheueh kamoe piléh baroesa, ya Allah, beuék lah geupeudong ala kadar untuk pertahanan agama, ya Allah, di Aceh nyoe, ya Allah. Beuék geupeugah pageue ala kadar, ya Allah, dan beuberhasil, ya Allah, cita-cita, ya Allah, perjuangan, ya Allah, asoe lam buku ijo nyan beuberhasil mandum, ya Allah. Beuék geucapai, ya Allah, beubeutôi-beutôi sukses di Aceh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuseulamat aneuk muda-muda kamoe, ya Allah, daripada narkoba, ya Allah. Bèk neubi, ya Allah, aneuk-aneuk muda kamoe hanyut lam narkoba, ya Allah, sampai anco awaknyan hana turi lé Droeneuh singoh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Neupeuseulamat aneuk-aneuk dara kamoe, ya Allah, daripada ubena maksiat, ya Allah, nyang teungoh merajalela, ya Allah, uroe nyoe, baik ngon luweue adakala ngon bajèe, ya Allah. Dan neupeuseulamat, ya Allah, aneuk-aneuk dara kamoe, ya Allah, daripada ipeulahé aneuk bajeueng, ya Allah, lam gampông kamoe, ya Allah. Bèk neubri, ya Allah, aneuk dara kamoe ipeulahé aneuk nyang hana jroh, ya Allah. Neubri, ya Allah, aneuk dara kamoe lam gampông kamoe ipeulahé aneuk nyang saleh-saleh, ya Allah, nyang jeuet keu imum di meunasah, ya Allah, nyang jeuet keu imum di meuseujid, ya Allah, nyang jeuet keu panutan masyarakat, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neukirém lakoe-lakoe aneuk kamoe keunoe, ya Allah, nyang jroh-jroh, ya Allah, nyang gét-gét, ya Allah. Bèk neukirém, ya Allah, peureuté-peureuté nyang ka héng tangkurak, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, nyoe kamoe nyoe bandum, ya Allah, Beujroh donya, beujroh di akhirat, ya Allah. Sesuai dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyan mak, abu, aduen, adoe syedara bandum. Neupeumeu'ah nyang gata-gata bacut tahu sesuai dengan ubat akhé jameun. Hah? Bèk jeuet keu sakét até mak meutuah, abu meutuah, aduen syedara meutuah bandum. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi.